Hamuna karongan sahur siang di satu video. Seluruh umat Kristen di dunia ini malam Natal telah tiba, dan ini saatnya dunia memuliakan Tuhan. Berjuta umat Kristen di dunia ini memuliakan Tuhan, menyanyikan malam kudus. Seperti saat ini kami di gereja HKBP Situmeang Utara turut serta merayakan pesta kudus malam Natal. Di mana pesta Natal di Parhalado, gabungan seksi kategorial di kuliah HKBP Situmeang Utara di Borneo di hari 25 Desember 2022. Alami pasangan nami madali nami Tuhan muda saruna karongan sahur siang penonton di channel Pandito namanya Dabigima Hata Dabi. Selamat Natal menyongsong tahun baru. Sian Parhalado dohot ruas nih HKBP Situmeang Utara. Amin. Ruas nih HKBP Situmeang Utara. Dohot nah di hamuna saluhna na di parserahan na di pangaratoan omahami nuaing na di bona pasugiton di bornginon namarlas ni roha Parhalado do ruas ni huria HKBP Situmeang Utaraon sahabat binami Tuhan saya diramoti Tuhani mahamu di dia behamuna maringanan tong ma marsitangyangan HKBP Situmeang Utara na niuluhon ni naposo ni Tuhani Bibel Pro Labora Boru Simajuta Rakdohon aka Parhalado ni huria na jongjong di joloon amang situa El Manalo amang situa El Manalo Bibel Pro Boru Simajuta amang situate si Hobbing inang situa de Boru si Hobbing amang situa El si Manukali amang situa we Situmeang rap dohot kur ama aka kur ina aka nahoso bawa duli marlas niroha rohami borninon mamestahon ari hatutubun itu hasta Tuhan Yesus Kristus tabigima akai denauli pungua kor di borninon dohot nang vokal group songoni dohok nang duet dohok keluarga masa yuli masa tioro HP suara ni ruas ni huria nadi huria HKBP Situmeang Utara akaburu Situmeang buru si Manukali akamarga Situmeang marga si Hobbing di soma ragam ni akamarga di luar Situmeang Utara arong nakim marede buru Situmeang do bor si Manukali masa uli suara do sudi do benak kita he nang pasuhuwari seda atong dihita saluhuna saya diramoti Tuhani mahita mamolus tahun 2023 majakot tahun naik baru tahun 2024 horas madihita Matua
pata jadi-jadiannya di hari papituhon malalian maibana di hari papituhoni siana sa ulangna nabi lain. Dungi di pasu-pasu di natama hari papituhoni jala di pantai ala malalian di banisi siana sa jadi-jadiannya nabi nompan di mata laho pasitun. Dalam suatu lupi tanaman nasa lapang jalan tangan dalam somat tubuh lupi nasa bulu-bulu di dalam ayam lupi paru di mata jamuba udah itu tanaman jalan adon lupi dolma nama udah tanaman bisa dimondo otonomu dasare kamu kita
Undang-undangku berikan